Sanja kaham jotono no, hinkhe tak sarigo se ang video ma chengsio, aswk khe samung pailiya, hinkhe scrap rok bo thumui tongkhe bwla tini. Baga rijak no, hai phano scrap hwnkhe khe chwng khochai kha ta. Ang bagwi nai tini aswk khe time maliya, aswk khe time maliya, video se khlai maliya hinkhe. Tabuk kisa maya khwima hai tongkha nini khe Maggi songwi nakha chanani hinwi khe. Khe tini hinkhe special din chini bagwi, tamni khe tini chini kaijakmani sal, hinkhe tini May ni 16 tarik, tini chini kaijakmani sal, hinkhe Kaitorno abono sano ang, chwng kwnwino haikheno walai suklai kwrwi khe hinkhe Kaitorni hamari bai teibo kubulung khe tongmanani twi khe abono ang Kaitorni thani surio. Hinkhe tini uansugwi tongo cake bo kisa rana hinwi khe, hai phano saimaya kho rang rokni bepar bwlai hai diba, rang rok short, tamni hinkhe o mas o belai khe crisis wngkha, rang kwchaya yago, ang bagwi khe thik kwrwi kho ta, jodi cake ranani hinkha hinkhe ba nongno share khainani phunukgano ta, hinkhe ba rajak raya hinkhe ba rajak glak nuk glak ta, hinkhe ang ta Maggi se naiganai sarikni. Hinkhe ani Maggi motom wngwi tongkha, thok bai khe ang songwi nakha Maggi no, moso thainwi rijak, moso kwthang, hinkhe tabuk chagranai ang. Watui nai, wana naimani bagwi da aswk khe kolomo, aswk khe kolomo. Ko mane nokha kosom bana kolomo. Kutung kutung. First anniversary ba cake kotor khe rana muchungo ta, ta. Amse uansugwi tongmani kotor khaina khaina hinwi ta. Dara lechuri kwlang phaimani, hambai dara bai bachwi no gorop tongo teisa. Borok nokni wngnai. Belai belai khe hambai ano lechuri phaima bagwi. Hinkhe ang mamui songwi tongo, mo hinkhe mai, mo hinkhe berem bwtwi, hinkhe tok bahan rok hinkhe sokpaiya kho, hinkhe mo swkang bo se rwgrwkha, current kwrwi khe charger se. Hinkhe tini chikonsa cake cut khainai chwng, abagwini khe aswk borok no ringliya, hinkhe haino dol kaisa se, hinkhe mai rok kisa chai rohor si wani hinwi hinkhe songwi tongkha, current bo kwrwi jala. Hinkhe ang mamui rok songbai gana, mamui rok songbai malai siwano. Tabuk hinkhe phaisa bai khe dara song tei bachwi bo sokpai kha, bachwi masa sokpai sio, tei masa bachwi hinkhe exam phailiya, tei masa hinkhe tama thangjak, ang bagwi sokpailiya. Akash Pandey. Pandey ni tamsa. Current kwrwi khe naisidi, current kwrwi se chwng cake ma ranai tongo. Current se phailailiya, current phaio thango amtwi mang chwngwi tong sio hinkhe dara song khe ayang room phaising chwng ta cake ralai sinai oro. Photo click khaidi. Happy anniversary! Happy first anniversary! Samtang khe bijong nane? Naithok khe salai tongo. Sakni bagwi mwchang rwi rwkha, o halokno kebo ta swbai kha. Thwiya sakni bagwi mwchang rwi rwkha, o halokno kebo ta swbai kha. Kaitorni hamari bai se tini salo. Mama, mama, mama. Kaisa wnglai mano. Kaitorni twi bai se tini salo. Nukhung khana. Tai. Vlog khaimani bagwi abo tongthokha. Do jaga, o jaga, o jaga thok. Ro thok ba jaga de. Cake rok raya kwi pailaikha. Nari cake rabaya kwi se current bo phai rw aswk khe suang. Yang cake rai tonglaio. Rai tong bachu khe. Bagri bai do no. Tamo khang khisa kasa se. Haya. Ang cake chamani kisa, kisa tam kwkham hai khe ma sakha. Kwkham? Bino. Haya, hape na, ang bachi de. Phung kaham jotono no, hinkhe miya ang video se khlai maliya, samung pailani bagwi no khe cake rok rabai khe hinkhe no, hinkhe dula dula samung khlai tongjakha hinkhe pogwi thangkha video rok se khlainani, aboni bagwi no khe cake rok rabai khe hinkhe no ang kisa mamwi rok abo khala jogar khala hinkhe aboni bagwi no khe. Hinkhe no mai chalaikha, hinkhe ba video khainani pogwi thangkha ang. Tei se miya light bo kwrwi, mane khe current kwrwi kha, mobile bai tei charger bai simi se ma choli lai sio, oro cake rabai khe bo se light phai rw hinkhe. Sita joli mani current no, aboni bagwi aswk video rok bo khlai manliya, je khlai mani ang nokno phunuknai. Hinkhe ang video to ang tini upload khaijak glak, tamni hwnkhe edit khainani mane somoi maya wngo ta. Hinkhe ang bagwi hinkhe tini nana song phainani hinwi khe ang tatino bachai khe pura samung pai pai kha, tamo khe sadu bwla borok tok bahan rok wngkha je thapa o tok bahan rok songjak rok hinkhe thapa rok songwi maya aboni bagwi thapa rok gas rok bebak hui rwbaikha. Hinkhe tei borok tongsakno tei mangso rok akorok ma chaliya, arok simi ma chawani ta. Ang bagwi khe tini jotono hui rwbaikha. Miyani birthday ni to tok bahan rok songo hinkhe ba ang bagwi khe tini bebak hui rwbaikha. Hinkhe tini ni bagwi ang aswk video khlaisina hinkhe vlog rwliya hinkhe nana song phaikha hinkhe ang nokno next vlog o phunuksinai. Jotono hambai tei ani video naitongmani bagwi tei ano support khaimani bagwi. Hinkhe teibo ano support khai tongdi, teibo nokni hamjakmung rwi tongdi. Please norok ani ano subscribe bang rwjadi tei kuchugo ka rwjadi. Ang koimung. Hinkhe tei chini chwng kwnwi no wngkha wish khaidi kaham kwrwng khe tongdi rok hinwi Kaitorni thani o. Aswk naio, aswk koi ang. Hinkhe jotono hambai.